kwali nomulanduli unamambo vaAlex Johannes na unene tuu okambwaka ile wadja nokushikula okambwaka kudja petameko ile pehovelo kambo moshiunda shaKakuva yaMwoongeli. Ya twaleshela moshiunda shaKakuva yaMwoongeli hatu ya poiti yomoshiunda shaKakuva yaMwoongeli hatu ya mofunda yomoshiunda shaKakuva yaMwoongeli. Ndele nena ohandi mupe etukulwa lotete kudja mokambo oko kapekape oko taka ti ehanauko loshiunda shaKakuva nepata lovakwamalanga. Ya atu hovele netukulwa lotete. Omakondobolo nye neenghambe edi kwata nawa lela ndele naashi etango lomoshitunda la ka eta eembelengedje, vo ovaxungu navo oveli omutumba nale tava handje ehokololo. Hano ondi wete kutya meekulu owa pumbwa ashike okulilongekida ove uye. Eyoka lonoko ohatu dulu okulimona nande opaife ashike ngaha. Osho Kutumba a xulifa ngaho konima lela eshi a handja ehokololo alishe lili ngaashi lili kwaashi va shakena komufitu waKaluxwa. Mukwanedi ta fudile momufudo mule nokunyamukula ta ti, Hewa hano vakwetu, handi uya tuu ndi mange oimbale yange manga, ame ndi ka mone nee waKaluxwa ou. Paife nye indeni ashike mu ka konge eyoka olo, fimbo tamu hange nde lilongekida. Hano nde lilongekida nawa. Ondi na oku ka xungila nena naKaluxwa. Ondi na oku ka tokekwa neume lange lokounyasha. Nghi wete tapu kala oudjuu, nongeenge opu na oudjuu shapo waKaluxwa, ohandi mu shuna ashike koshixwa shofiku, omona waNyikefelwa, ndi mu twale peendapo domutopa. Osho Mwaka ya popya ngaho. Efimbo eli ovakulunhu ava okwali va uda ombili, manga ava ve li oku tava ningi omalongekido koo kwinya ohamba Haufiku oili melimbililo kuNghipitwa ou a shituka. Hano onguloshi ya dja ko, konima eshi Nghipitwa a dengwa nokuxwikilwa mongubu kuKakuva, omhepo yaye oya dja ko ndele tai uya mouhamba omo tuu ngaho ya hanga omakanda ile ovapiya vohamba ve li molupale tava teenga noteenambula mo, ito mona ndi ku pe. Efimbo eli Nghipitwa ta fiki mombala omu, otuehanona adishe nado oda hovela okuninga omahaluhalu omanga okatali kakwa li tava mane okukwina, hano va tala tuu ngaho kehale. Omo tuu shaashi ombwa nghene twa kala nado ihadi monenwa omhepo yomunhu ou a ka nangala nale. Oxunga eshi kakwa li eshi nongela shaashi okwali ashike va pandeka neengano. Manga ngaho ava va pwila mo vo ove udite nokuli ondaka ye likolomona nokonima oya ya mo tai ti tambulei mo. Shaashi aveshe okwali ngaho va pwila mo kapwa li pu na naana ou a didilika kutya nakupopya okwa popya lela e li kombinga ilipi onghene aveshe ova itavelela ashike oshita taati eta. Nghipitwa yaKasheeta tai mo ta ti, Tekili dekipa. Aveshe tava nyamukulile oshita. Damuka dambelela. Olupale ola nyamukulila oshita puyena natango wa dimbulula kutya nakuvapamo ngeenge tuu oku li puvo ile ahowe. Nghipitwa te va pe mo vali ta ti, Omutumwa wokouhamba a xwikilwa mongubu. Hano ta ti, Omutumwa wokouhamba a xwikilwa mongubu. Olupale efimbo alishe eli ola mwena po manga okafilu kenyenye. Aveshe otave lipula ongano hano ongano i li ngaha nghene va dalwile ve i ude. Pashepo molupale omu na tuu vamwe ovo va enda nomalunda a payula okwaoko. Oshimenhu ngaho shomouhamba shimwe sha uda ombwena, efimbo lotete ondaka ya popya okwali lela ngaho sha uda omhepo, ashike oupyakadi ovanhu okwali tava ningi eweelelo onghene osha kala tashi vandamene nomesho taa konenene opo ngaho shi mone nakupopya shaashi nondaka yanakupopya osha fa ngaa shihe i shi ngoo nawa. Olyelye oo meumbo e na ondaka i li ngaho? Osho she lipopila momwenyo. Oshinima shikwao mumati omutima waye okwa li lela ngaho tau denge, yee ta tumunuka omaxulili. Omhepo yomunhu a aluka koshilongo ihashi wa nomapaya oidjuu. Sha wedwa kombwena, naye okwa li a ulungudja ngaho pamesho, hano a mono ngaho eemhepo oupyakadi omunini ashike ngoo nee manga. Efimbo eli eshi ovanhu aveshe va mwena, omesho asho oshe a umbila ngaho nokuli lwokoshivelo, oko sha mona omunhu e li omutumba e likalela momilaulu, e linyongamena nokwa li ta limbilike. Hano omunhu oo a djala oinima ya fa tuu to ti ngeno oitoka, hano e li omutumba koxulo yoshipundi shimwe. Kakele, eshi omumati a tala nawa. Okwa li a didilika kutya nani omunhu ou mulimbiliki ina lyata pedu eemhadi. Oshikondombolo tashi nofuleke ovakwao kutya omunhu ou a tonga noyo ke fi womouhamba ye ke fi omunhu wokoluwa noho. Kakele omupya owa li ashike apa kutya vakwao kakwa li ve udite ko ile ve wete eshi omumati ta popi. Efimbo ashike olo, oshinduda eshi sha popya ngaho Nghipitwa poshipundi opo a li okwa halakana po nokuli manga. Shawedombwena ta lombwele ngaho natango vakwao kutya omunhu ou a popya apa a li okwa halakana po. Efimbo eli aveshe okwa li va yola oshimati eshi. Ou na omutoto munyemateka nima ove. Otwa tile tuu ino popya vali omutoto. Omunhu ota kala a li opo ndele inatu mu mona ile okuhalakana po oku to popi. Opu na ile openi wa udile omunhu a halakana shihe fi ashike momahepu? Shawedombwena okwa li a uda nai. Paife ngeenge ohandi popi omutoto, olyelye nee a tonga nooyo pokati ketwenya apa ile okwa li e li kombinga yoolye? Omutumwa womouhamba a xwikilwa mongubu ile oshikwashike wa li? Olyelye a teya ongano i li ngaho ile oshinghuti osho wa li mwe shi udile nale peni? Shawedombwena ta pula. Fimbo eli aveshe opo tava dimbulula lela kutya heeno shili, omunhu winya a popya ongahenya ke li kwa li shili mokati kavo. Ndele paife oku li peni nee shili? Efimbo eli aveshe ova hovela okukwatwa komaxwilililo nefimbo eli olupale okwa li ashike la tya nghee. Naashi sha li mo tashi linyenge okwa li eemhafu davo odo tadi ti pakupaku oshoyo omitima davo odo tadi tenge ngovanhu va li va tondoka. Manga ashike aveshe inava mana okulipula nawa, vo ove wete nokuli omundilo wa hovela okutengauka, hano wa fa tau pepelwa ile oto ti pamwe oku na omhepo nande koima kakwa li ku na omhepo. Kakele efimbo eli, Shawedoko naye pomundilo apo okwa nuka po nokuli nale nokulombwela vakwao opo va ye shaashi vati eshi e wete kashi fi shokuhokololwa oufiku. Manga ngaa va ya noitya yavo momakanya inai pwa mo, vo aveshe ove wete onime yakula yondume i li ofika moshivelo shakula sholupale. Ovanhu aveshe molupale eshi va mona ekundukima eli la kolowala moshivelo, vo aveshe ova ninga shitika shiye nokuli hano tapa lotokwa vo otava kuu nokuingida va finda meenduda vati onghoshi onghoshi. Apa kapwa li mwa li ta tumbu mukwao. Ngeenge ito lotoka, oyo oilonga yoye mwene. Ofimbo haufiku, yo eshi ya uda eenghuwo edi kudja kolupale neingido lovanhu taa ti onghoshi, yo nayo monduda omu ya li oye liumba mo nokuli, nokudja ko tai va mbele noshi ya shikula onoula imwe oyo ya finda molupale ya kondoveka ngaho oshitetati noshikatana shoshinguba. Onghoshi otai ti peni pefimbo apa? Oyo ondjongo tai tama omutenya, osho Fimuyenda tai lipopile, yo tai vandamene ngoo ngaho nomutima tau tenge. Ya li kuvandamena nokupetaapeta, ndee kakwa li i wete sha. Ngolongo ya fika molupale omo ya hanga Nghiipitwa yaKashetu e li omutumba moipundi ei yomavaya, hano onghoshi ei tai tongwa apa naapa ya ningina. Haiti Nghiipitwa, ove to to kukumifa ovanhu ile osha dififa ovanhu molupale omu ino shi hanga mo? Osho Haufiku a fikila ta pula. Nghipitwa efimbo eli shaashi okwa hangwa a fidimana, okwa petuka ndele ta nyamukula ohamba ta ti, Ofimu yange, ku kwa li wa tuma nge, onda dja ko hautuka. Osho Nghipitwa a hovela ta popi ngaho fimbo Haufiku ina kala nomutumba nokuli. Ohamba eshi ya kala omutumba nawa tai pula, Wa dja ko hautuka, owa hala okutya ngahelipi? Ovanhu ino va mona ile oshike? Nghipitwa ta nyamukula ta ti, Nonda hala kutya nghi na eshi nda dja ko nasho. Ovanhu oko nde va hanga, ashike nda dja ko nasho kwinya efyo lange nda tula komutengi opuwo. Hano apa onde uya ashike oku mu lekela ame ndi mu shiivifile kutya kwinya omongubu nda ka xwikilwa. Wakasheeta mboli ovanhu veni itandi va dulu. Oshi li nawa. Eshi Nghipitwa a popya ngaha, okwa fikama nokuli, ndele ta shendjele natango monghoshi nokuyela mo molupale omo. Haufiku mokuuda ashishe ye ta mono vali okwa li a haluka neenghono mokudidilika kutya mboli nani okwa li ashike ta popi noshiluli onghene nomaxwilili nao okwa hovela oku mu tunuka. Nghipitwa eshi ye a dja omu okwa ya ukilila keumbo laye ndele oufiku oo nghene tuu a lele e uditike ta imbula ngaho mokule omaimbilo aye oundudu oufiku aushe. Noufiku oo owa ninga eule mombala oshoyo ovashiinda aveshe va nyipitwa. Omufimanekwa, etukulwa letu lotete ola xuulila po. Ohandi ya ndi ku pe etukulwa letu etivali. Manga ava vomombala novomukunda tuu aushe va ha kofela onguloshi oyo kunyipitwa ou a lela ashike ta imbula, po puuditike vali omundudumo wonime tai kumbu. Koo kwinya kOnangwena kakuva naye okupendukila efiku olo, omwenyo waye owe mu nuka nokuli melimbililo eli la kwata moiti. Hano efimbo tuu loshitumbetango, manga Kakuva ta di moshuunda shaye a finda meumbo, ye oku wete nokuli Katali womeumbo laye a pandeka, hano ta weda a tala ombinga yokoushilo. Kakuva okwa li ngaho e na elimbililo kutya mbela oshike lela tashi wedwa kombwa ei. Ta hovele okuvandamena nawa, shaashi efimbo eli okwa li ngaho efimbo nee lakufu, hano oilya ya hangwa tuu ngaho i li momapya. NoKakuva okwa li eshi pamwe mepya omu na nande oimuna shaashi ongubu oku oku kwa xwikilwa nghipitwa onguloshi ya dja ko oku na oshivelo onghene noimuna otai dulu okuuya mo noupu mepya. Ekanda tali endelele opo tuu li vandamene mo. Evele ola uluka alushe ohali eta eembwa, osho e lipopila momwenyo. Manga ashike ta mbaduka moilya imwe yoposhitunhu shomunghama, okwa mona oshinima osho she mu limbilika. Hano ondjaba ya kula nokandjabwena kayo tadi ende da shikulafana tadi taulula mepya kudja moushilo da finda moutokelo. Ookahenga ava mepya omu inava lya mo nande ile va kanghame mo ngoo nande oku li, hano ova taulula mo ashike va finda moutokelo omo, voo tava kwena tuu. Apa oto hale u tye pamwe ova kana nande odikwao. Kakuva eshi okwa li she mu halula neenghono nomutima waye owa hovela okudenga ye ta kwatwa nokoupyu wombaadilila. Eshi osha hala kutya ngahelipi ondjaba nokandjabwena tava taulula mepya omo? Ondi shi shi kutya tate okwa lombwele nge lwotete mwa endele ondjaba yolupangi inya ta ti, Eshi u wete mepya omu nena mwa taulula ondjaba yolupangi, nena ngaho otashi ti kutya efimbo lange oli li pokupwa ko, shaashi fye Ovakwamalanga osho hatu lilekele ngaho. Ekondobolo osho ola dimbulukwa ondaka yaxe ngaho nokuhovela natango te lipopile ta ti, Eshi osha hala kutya ondjaba ei oi na eshi tai xunganeke. Kahenge ita ende pwanga noshe mu yelela kutya omafiku aye naOmboli oku li pokukanda omapunya. Fimanekwa. Ku lombwela kutya edina lokambo Ehanauko loshuunda shaKakuva Emwoongeli nepata lOvakwamalanga. Nena Kakuva oye ou nee e li apa ta mono oshifitukuti tashi taulula mepya nokandjabona kasho. Oshifitukuti tashi ende pwanga oshi na eshi sha hala oku mu lombwela. Otashi mu lombwele shike mbela? Otashi mu lombwele shike mbela? Ye kakuvo oupyakadi ke na nee kutya ke na po okaana ka ta dulu oku ka pa oiti ngaashi ye a pelwe oiti kuxe. Ya, omufimanekwa fyeni opo hatu xulileni apa. Hano netukulwa letu etivali okatendo ketu kotete. Oshikando tashi ya atu ya tu leshe etukulwa letu etivali eli nawa, fye tu li udeni tuu nawa. Ya ou wa hala ofull audio book ile osoft copy yokambo aka, ino dimbwa okudengela nge kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Tangi tangi vafimanekwa, tangi eshi tamu endele pamwe nokambo aka, kaleni mwa yambekwa.